Jón lærði og náttúru náttúrunar eftir Viðar Hreinsson. Þetta er stór bók um Jón Guðmundsson lærða sem var uppi á Ströndum og víðar á 16. og 17. öld, lærdómsmaður. Viðar, þú ert greinilega mjög heillaður af þessum manni, Jón lærða. Já, það er náttúrulega, getur hún ekki öðruvísi orðið, sko, þegar menn kynnast þessum kalli, sko. Og ég kynnt svona fyrst fyrir nærri 30 árum, hann hefur nánast verið svona svolítið að malla í haustum að mér síðan, en svo er ég búin að vinna þessari bók núna síðustu 5 árin, alveg á fullu. Hann átti sko mjög ævintýralegt lífshlaup, sko, alveg frá því hann elst upp þarna á Ströndum og svona í rauninni flækist og hrekst víða. Já, hann ólst upp á Ströndum svona og hefur sennilega svona verið víðar á Vestfjörðum, Barðaströnd kannski, svona svolítið sennilega tengslu við Svalbarðsættina, komst í bækur og þess áttar. En hann er svo hann á Skarð á Skarðströnd í nokkur ár, en síðan hrekst hann af Ströndum eftir Baskavín, þegar hann dróð taum hérna Baskana í lýsingu á þeim fjöldamorðin sem þar urðu árið 1615 og svo hrekst hann sér á Snæfellsnes, þar sem hann er sakar galdur og hérna, eða sakar að halda galdra skóla. Og svo fer hann suður á Suðurnes, er þar í smá tíma og þar er hann svo ákærður fyrir galdur, svona formlega og dæmdur í útlegð. Þá sem sagt flýr hann austur á land, er þar í nokkur ár meðal annars út í Bjarnarey fyrir utan Vopnafjörðu eða fyrir utan Héraðsflóa. Og svo fer hann til Kaupmannahafnar þar sem hann er hérna reyndi að fá menn til þess að sem sagt endurskoða dóminn yfir sér. Já. Var meðal annars yfirheyrður sko af manni sem var prófessor í Kaupmannahafnarháskóla og var bæði guð og djöflafræðingur. Það er svona til marks um tíðarandan. Sko, menn taka þetta allt mjög alvarlega og sko til dæmis hérna vísa, sko, hann hvað niður drauga, Jón, og hér er vísa sem er í bókinni sem ég finnst alveg stóra brotin og mætti kannski henda stundum bara á samtíman. Helvískur rökkvi, héðan á burt stökkvi, raunað djöfull dökkvi, svo dvíni ráðu klökkvi, satans limurinn sökkvi, svikana nýðs nökkvi, fjándur burt flökkvi, en falsið út slökkvi. Já, já, sko, draugurinn létt náttúrulega ekki á sér kræla eftir þetta. Hann hvar enda niður tvo drauga þarna á Snæfjallaströnd, sko, og það var sem sagt 1611 og 12. Já. Og síðan er hann eftir það, er hann hérna, sennilegi þjónust aðra í ögri þarna á Ströndum, heima á það sem hann var hérna, uppalinn í Árneseppi. Og er þar þegar að, sem sagt, hann kynnist þessum basknesku hvalveiðmönnum og skrifa síðan þessa mjög hérna, gaggrín og raunsæju lýsingu á hérna, þessum fjöldamorðum. Hann verður eiginlega svona fyrsti rafblaðamaðurinn nánast, sko. Það er alveg hægt að segja það. Ólína Þorvarðardóttir minnst einmitt á þetta atriði sem kallaði fyrsta rafblaðamanninn á hérna, málþingi í fyrra og það er eiginlega rétt, sko. Fyrir utan að blaðamenn skal vera ekki til þessum tíma. Já, en hann tekur málstað þessara manna sem að höfðingjarnir vildu feiga. Já, já. En svo er náttúrulega spurningin með sko galdurinn að við erum náttúrulega þarna á tíma þegar, og það er náttúrulega með fræði Jóns, að það einhvern veginn grautast allt saman, galdur, náttúruvísindi sem hann leggur mjög merkilega stund á náttúruvísindi, en það er allt saman og menn kannski margir á þeim tíma afgreiddu þetta bara sem hjátrúar þrugl. Já, ég nota orðið hjátrú aldrei í bókinni. Nei. En þetta er hérna, þarna var í rauninni ein svona stór samfelld heimsmynd, getum við sagt. Galdur var hluthafinni, galdur var kannski fyrst og fremst spurning um að ná einhvers konar samkomulagi við veruleikar, við náttúruna og jafnvel Guð. Og en á tímum Jóns að þá var farið að þrengja þessi mikið svona hugsunaháttinn. Það voru valdakerfi að eflast og það voru galdra ofsóknir búin að vera í gangi um Evrópu þá í meir en 100 ár, sko, þegar að hérna, Jón var á dögum. Þannig að hérna. En annars þá var þetta endurreisna tíminn, hann var óheimi fjölbreyttur, þá var alltaf að koma einhverjar nýjar hugmyndir, nýjar hlutir úr fjarlægum heimshlutum sem að menn furðuði sig á, menn leiðuði sér að heillast af veruleikanum, náttúrunni, sköpunarverkinu og öllu. En nú leið höfðu menn svona ákveðna hugmynd um að heimurinn væri í jafnvægi. Það var talað um hérna miklu keðju tilverunar. Já.
Og þetta er sem sagt hugmynd um að heimurinn var í jafnvægi og það mátti ekki raska því. En það var það sem að Jóni þótti, honum þótti heimurinn úr liði. Það er hérna svona orðalag sem að ensku skáldi notuðu Shakespeare og John Donne á 17. öld. The world is out of joint, sögðu þeir. Og hérna, þetta er sem sagt sá tími sem að þegar Jón er uppi og hann gagnrýnir þetta ójafnvægi en leiðir þetta svo óskaplega heillandi heimur út af þessu svona jafnvægi og fjölbreytni sem að var viðurkennt á þessum tíma. Og þú ert náttúrulega að gera mjög breiða grein, þetta er náttúrulega ekki bara bók Jón, þegar þú ert að gera mjög breiða grein fyrir eiginlega tíðarandanum, hugmyndaheiminum, afstöðun til náttúrunar og þannig að þú ferð mjög víð og leitar mjög víð að fanga. Þetta er mjög óhemju stór, ég liggur við að segja bara hljómkviða einhvern veginn. Það var einlega tilgangurinn sko. Og markmiðið, sko, mér langaði til þess að leggja ævi Jóns sem svona grunnþráð og setja utan á hann í einhvers konar svona samfellda frásögn sem að væri líka gaman að lesa fyrir hvert sem væri, setja allt það sem að mótaði Jón, heiminn sem hann lifði og hrærðist í, hugmyndirnar og allt saman og ekki síður síðan það sem að hann kom með sem að raskaði svo til dæmis valdakerfunum í kringum hann. Já. Og mér langaði bara til að gera sem ítaljast að grein fyrir þessu, þannig að minn skynjuði svolítið þennan mikla heim og ekki síst sko að svo við getum farið að skoða kannski okkar samtíma svolítið ljósið þess að horna heims vegna þess að hérna, núna búum við allt annan veruleika. Já, þannig við erum býsna fjarlægari náttúrunni til dæmis en Jón var. Já, sko það er náttúrulega svona rætur þessa vanda sem að menn eiga við að glíma í dag sem sagt. Loftslagsbreytinga og hérna svona ósjálfbærar nýtingar á hérna náttúruauðlindum og þess háttar. Ræturnar liggja hans mikið í bara vísindabyltingunni, upplýsingunni, þessari tæknihyggju sem að þá kom upp og þessna held ég að sé holt að skoða tímann frá því þar á undan og skoða hvort að við höfum ekki hérna og hvort við höfum ekki mistið okkur einhverstaðar á þessari vegferð sko. Ég náttúrulega er ekki að hallmæla því sem er gott í dag, læknavísindum, tækninni og því sem að hérna, gerir líf okkar betra og auðveldra, en við þurfum samt að staldra við og hugsa svolítið. Sko. Viðar, þetta er mikið verkjáðir til hamingju með það og þakka þér fyrir að koma í þáttinu.